الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، أشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا رسول الله، أما بعد. الحمد لله, бязи риваятар ва эсерар кӀелда, иншаллагь, гьикӀ сагьабийри ва салафри Расулуллагь صلى الله عليه وسلمдин гьадис агакьайдалай кьулухъ чпин гаф ва яки чпин фикир ва яки масадан фикир лагьайла, гьикӀ хъел атана, къадагъа авуна инкарзавайтӀа. Ва гьикӀ Пайгъамбар عليه الصلاة والسلامдин суннадикай гилкӀикӀ лагьана эвер гузвайтӀа. Сад лагьай кьиса чи Абдуллагь ибн Умаран я, Аллагь гьадалайни адан бубадилай рази хьурай. Лугьузва, вичиз ван атана Расулуллагьди صلى الله عليه وسلم лугьудайла: لا تمنعوا نساءكم المساجد. Куь папариз мискӀиндиз физ къадагъа ийимир, абур квевай ихтияр къачур чӀавуз. Абдуллагь ибн Умаран хва тир, яни Умар ибн Хаттабан رضي الله عنه хтул тир Билала икӀ лагьана: والله لنمنعنهن. Валлагьи, са шакни авач, чна абуруз къадагъа ийидайди лагьана. И чӀавуз идан буба тир Абдуллагь гьадак элкъвена, ахьтин са себ гана, гьараяр гана адаз, ахьтин гафар лагьана, лугьузва муькуь хци адан. Вичиз са чӀавузни бубадивай ахьтин ванар, ахьтин гафар, гьараяр ван атай тушир лагьана. Ахпа икӀ лагьана: За ваз Расулуллагь صلى الله عليه وسلمди икӀ лагьанвал лагьана хабар агакьарзава. Вуна лугьузва: والله لنمنعنهن, яни валлагьи, са шакни авач, чна абуруз къадагъа ийида. Имам Муслима риваятнава. Кьвед лагьайди, Къатадади лугьузва: чеб Имран бин Гьусейн лугьуз сагьабадин патав гвай тир ва чи арада гьа чӀавуз Башир бин Кааб лугьудай са инсан авай. Ва и сагьабиди Имрана икӀ лагьана: Аллагьдин Расулди صلى الله عليه وسلم икӀ лагьана: الحياء خير كله. أو قال: الحياء كله خير. Гьая вири хийир я. И чӀавуз и Башира икӀ лагьана: Я, секинвал я, Аллагьдин вилик хушуъвал я, амма зайифвални жезва. И чӀавуз и гаф ван атайла, сагьабидиз акьван хъел атана, вилер яру хьана. ИкӀ лагьана: За ваз Расулуллагь صلى الله عليه وسلمдин гьадис агакьарнава, гьая вири хийир я лагьана. Вуна лугьузва хьи, ада зайифвални ава. И гаф мад лагьайла кьулухъ мад гьа гаф текрарна. И чӀавуз акьван хъел атана сагьабидиз. Патав гвайбуру гьарайиз хьана. Яни сагьабидиз лугьузва: ам чакай я, ам чакай я, яни ам пис инсан туш, чакай я, чакай я лугьуз хьаналда. Яни сагьабиди уже фикирзавай тир, ам я мунафикьрикай я, я зиндикьрикай я, я бидат агьлийрикай. Яни гьа пис фикир тавурайла, яни патавбуру гьелекарна, фад гьасят пад кьазва, лугьузва хьи, хабар гузва хьи, я сагьаби, я Имран, я Аба Нажид лугьузва, ам чакай я, чакай я. И кьиса Бухари ва Муслима риваятзава. Пуд лагьайди, чӀехи табиин тир Саид ибн Жубайра, Аллагь адалай рази хьурай, лугьузва: Абдуллагь бин Мугъаффал лугьудай сагьабидин са мукьвада къван цавуз гадарна. Сагьабиди ийимир лагьана ва гьадис кӀелна. Пайгъамбар عليه الصلاة والسلامди къадагъа авунвайди гьакӀа цавуз къван гадарун. ИкӀ лагьана: إنها لا تصيد صيدا ولا تنكأ عدوا ولكنها تكسر السن وتفقأ العين. Яни цавуз гьакӀа къван ахъаюн, я ада гъуьрч язавач, я душман хазвач, са нинтӀен сас, яни свах ва яки вил акъудун мумкин я. И гаф лагьайла кьулухъ, мукьвада мад ахъайна цавуз къван. ИкӀ лагьана: أحدثك أن رسول الله صلى الله عليه وسلم نهى عنه ثم تخذف. За ваз Расулуллагь صلى الله عليه وسلمди къадагъа авунва лагьай гьадис кӀелна, вуна мад къван ахъайзавани? لا أكلمك أبدا. Зун са чӀавузни вахъ галаз рахан хъийидач. Ва раханач лугьуда, рекьидалди. Бухари ва Муслима риваят ийизва. Даримидин риваятда и Имран ибн Гьусайн вичин мукьвадаз лагьай тир лугьуда: валлагьи, зун ви жаназадални хкведач, вун дуьньядилай фейила, вун начагъ хьайила гьич ваз зияратни ийидач за. Ва са чӀавузни зун вахъ галаз рахан хъийидач. سبحان الله. Яни са гьадисдиз акси акъатна амал тавурла, ГьикӀа инкар ва къадагъа авуна хъел къвезвайди аквазвани сагьабийриз? Куьне лагь, чпи гьикӀ амал ийизвай тир. Валлагьи, зиндикьар я, валлагьи, зиндикьар я ихьтин сагьабийрикай пис рахазвайбур, рафидитар. Пуд лагьайди, Саид ибн Жубайра лугьузва, Аллагь адалай рази хьурай, Абдуллагь ибн Аббаса رضي الله عنهما, таматтуъ гьаж ийиз ихтияр гузвай тир ва ая лугьузвай тир, Пайгъамбар عليه الصلاة والسلامди авунва лагьана риваят ийизвай тир. Ва бязи табиинри лугьуз хьана, Абу Бакр, Умар бес къадагъа ийизва хьи. ГьикӀ лагьана, и гафар ван атайла, заз аквазва абур гьелек жеда ихьтинди лагьана. За лугьузва, Расулуллагьди صلى الله عليه وسلمди авунва, ибур лугьузва хьи, Абу Бакр, Умара къадагъа ийизва. Са риваятда, эгер зи бубади, яни Умара къадагъа ийизваз ва Расулуллагьди صلى الله عليه وسلم авунвай кӀвалах хьайитӀа, куьн низ рекьяй фида лугьузва. Вайл хьуй квез, Аллагьдикай кичӀезвачни? Агьмад, Тирмизиди риваятнава. Кьуд лагьайди. Салим бин Абдуллагь عن أبيه. Абдуллагь ибн Умара رضي الله عنه лугьузва, Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лагьанва: ахварай аватайла квекай сад, гъил яд авай къапани кутамир та пуд сефер чуьхуьдалди. Адаз чизвай туш а гъили гьина йифнаватӀа. Яни гъил гьина финиз фена, гьина хтанватӀа, чизвай туш, яни авратрай кьуна. И чӀавуз сада икӀ лагьана: эгер еке къапани кутуртӀа лагьана, яни ина къаб лагьай чӀал я. Яни къапана гъил тумир лагьана, амма ида гузва суал, бес еке кур яз хьайитӀа, еке, меселан, тас, леген яз хьайитӀа, и чӀавуз къванер авай тир гъиле, гьа къванер гьадал элягьна, икӀ лагьана: за ваз Расулуллагь صلى الله عليه وسلمдин хабар агакьарзава, вуна гьа гаф лугьузвани лагьана. Яни акьван хъел атанва, и гъиле авай къван элягьнава гьадал. Ибн Хузаймади вичин Сагьигь ктабда риваятнава. Вад лагьай кьиса, Убада ибн ас-Самит лугьудай сагьабиди къадагъа авуна и диргьемдик кьве диргьем дегишар жедач лагьана. Яни чаз чизва, риба я ма, имам Муслима риваятнавай гьадис авайди, Убада ибн Самиталай маса риваятда, Пайгъамбар عليه الصلاة والسلام лагьанвайди, диргьем диргьемдихъ галаз дегишдайла кьве шартӀ авайди. ТахьайтӀа риба жезва. Ва амни кьве патани вес сад хьун, яни диргьемди диргьем хьана кӀанзава. Вес сад хьана кӀанзава, ва гьакӀни гъиляй гъилиз. Яни сагьабиди икӀ лагьайла, яни са диргьемди кьве диргьем дегишар жедач лагьайла, сада икӀ лагьана: заз ана проблема аквазвач лагьана, эгер гъиляй гъилиз хьайитӀа. И чӀавуз сагьабидиз акьван хъел атана: за ваз Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمдин гьадис агакьарзава, вуна заз проблема аквазвач лагьанва, гьа гаф лугьудани лагьана. Валлагьи, вун авай зун кӀвалени акъваз хъийизвач лагьана, акъатна фена. Имам Дарими ва Ибн Мажади риваятнава. Ругуд лагьайди имам Даримиди риваятнава, лугьузва Къатадади, Мугьаммад ибн Сирин, чӀехи табиин я, Аллагьди регьимрай адаз. Са инсандиз гьадис лугьузва, Пайгъамбарди صلى الله عليه وسلم икӀ лагьана лагьана. И чӀавуз тӀвада лугьузва, фулан касди икӀ лагьана, икӀ лагьана. Мугьаммад ибн Сирин лугьузва: أحدثك عن النبي صلى الله عليه وسلم وتقول قال فلان وفلان كذا وكذا. За ваз Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمдин гьадис лугьузва, вуна лугьузва хьи, фулан, фулан касди икӀа, икӀ лагьана. لا أكلمك أبدا. Зун вахъ галаз са чӀавузни рахун хъийидач лагьана. Ирид лагьайди. Суфьян ибн Уяйнади лугьузва, Аллагьди регьимрай, вичиз ван ата имам Малика ва, رحمه الله, атана сада хабар кьазва: يا أبا عبد الله، من أين أحرم؟ За игьрам гьинлай алукӀин? Яни Мединада умрадиз ва яки гьаждиз фин патал за ният гьинлай ийин, лацу игьрамар гьинлай алукӀин? Имамди, имам Малика жаваб гузва хьи, Зулгьулейфадилай, яни Расулуллагьди صلى الله عليه وسلم Зулгьулейфадилай ниятна игьрамар гьанлай алукӀнавайди. Яни са 10 километр Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمдин кӀваликай яргъал чка я, Мединадикай. Ана кӀвалар акван хъийизвай туш Мединадин гьа чӀавуз. Лугьузва хьи, Зулгьулейфадилай игьрам алукӀ ая, Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم авурвал. Гьа чӀавуз а тӀвада лугьузва: заз Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمдин мискӀинда гьадан сурун патавай алукӀиз кӀанзава. И чӀавуз имам Малика лугьузва: لا تفعل فإني أخشى عليك الفتنة. Ийимир акӀа. Заз вун фитнедиз аватиз кичӀезва. Гьа чӀавуз тӀвада лугьузва: вуч фитне жеда кьван? Са кӀус, яни са кьве миля я ман за артухарзава, яни жи чӀалал са кьве километр я ман артух жезвайди. Гьа чӀавуз имам Малика лугьузва: وأي فتنة أعظم من أن ترى أنك سبقت إلى فضيلة قصر عنها رسول الله صلى الله عليه وسلم. Адалай чӀехи фитне жедани, Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمди авунвайди тӀимил акуна, вуна гьадалай артух ийиз кӀан хьайила. Ахпа лугьузва, Аллагь Таалади Къуръанда лагьанва: فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم. А пайгъамбардин эмирдиз аси жезвайбур, кичӀе хьурай абуруз Аллагьдикай, ва кичӀе хьурай абур фитнедиз аватда гьа, ва яки Аллагьдин патай тӀал авай азабар галукьда абуруз. Вуч лагьана? А пайгъамбардиз асивалзавайбуруз кичӀе хьурай Аллагьдикай ва абур фитнедиз аватда, ва яки Аллагьдин патай абуруз тӀал авай азабар галукьда. Фикир це, гьа са гъвечӀи амалдал, яни гъвечӀи амал туш, ам чӀехи амал я. Гьихьтин аятдал жаваб ганва тамаш имам Малика. Ва имам Агьмадавай хабар кьурла, и Къуръанда авай фитне, и аятда атанвай, лагьана эхир, кичӀе хьурай абуруз Аллагьдикай, фитнедиз аватда абур ва яки Аллагьдин патай тӀал авай азабар галукьда абуруз. И фитнедиз аватна гьал, яни ам куфр ва яки ширк я. Яни гьахьтин амалрал инсан гележегда куфр ва ширкдиз аватун мумкин я. Вичин акьулдал, вичин фикирдал динда сухур лагьана агъуз амалар. Яни къенин юкъуз мавлид ийимир лагьайла, яни Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم ва асгьабри авунвай туш лагьайла, чна зикр ийизва ман лугьузва. Зикр ийизвай а жуьре авунвач кьван, яни вичин кьиливди амал сухзава ва гьам диндикай я лугьузва. Яни Аллагьдални ва Расулдал буьгьтан вегьизва. Муьжуьд лагьай кьиса. Абдуллагь ибн Масуд, Аллагь адалай рази хьурай, идаз ван къвезва мискӀинда бязи инсанар кӀватӀ хьана, круг-круг авуна, кругар. Юкьва са итим ава, гъиле къванер ава гъвечӀи. Лугьузва хьи кругда авай жемятдиз: гьа, سبحان الله лагь 100 сефер, гьисабзава къванерал. Гьа, الحمد لله лагь, гьа, الله أكبر лагь, гьикӀ. И ван атайла фена гьабурун кьиливай акъвазна икӀ лагьана: куьне вучзавайди лагьана. Ибур лагьана: يا أبا عبد الرحمن, яни Абдуллагь ибн Масуд, чна къванерал зикр ийизва, гьисабзава. Абуруз икӀ лагьана: куьне куь гунагьар гьисаб ая. За квез гарантия гузва хьи, куь савабар квахьдай туш лагьана. Ахпа икӀ лагьана: вай хьуй квез, эй Мугьаммадан уммет, икьван фад гьелек жедайдини? Асгьабияр ама вири, Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمдин пекер, къапар ама, икьван фад куьн гьелек жедани? Ахпа кьин кьуна лагьана, Аллагьдал кьин кьуна лагьана, я квез, я куьн, Мугьаммад صلى الله عليه وسلمдин уммет, яни адан асгьабрилай, Мугьаммад صلى الله عليه وسلمдилай пара чизвайбур я куьн. Яни гьадалай дуьзгуьн рекье авайбур, я куьн чӀуру рехъ ахъайзавайбур я. ЧӀуру рекьин, яни рак ахъайзавайбур я. Фитнедин рехъ ахъайзавайбур я. И гафар ван атайла, и зикр ийизвайбуру икӀ лагьана: يا أبا عبد الرحمن، ما أردنا إلا الخير. Я Аба Абдуррагьман, чаз анжах хийир кӀан хьайи тир. Жаваб гузва: وكم من مريد للخير لن يصيبه. Гьикьван хийир кӀанзавайбур хьанва, са чӀавузни анив агакьнавач ва яки агакьзавач. Яни рехъ чизвач ма, рехъ дуьзгуьн туш. Хийир кӀанзава, виридаз хийир кӀанзава, рехъ чир хьана кӀанзава. Чин тийизвайдавай, чин тийизвайда, чизвайдавай хабар кьуна кӀанзава. Асгьабияр ава, гьикӀ зикр авуна кӀанзаватӀа хабар яхъ. Ахпа гьадис лагьана: заз ван атана Расулуллагьди صلى الله عليه وسلم лугьудайла: ахьтин халкьар, ахьтин инсанар къведа, Къуръан кӀелзавай, амма динда абур акӀ акъатда. ГьикӀ, яни гъуьрч ягъайла и шел и патай а патаз акъатзаватӀа, гьич гелдни аламачиз. Белки гьа гьадисда атанвай, гьа пара пай гьа гьадисда атанвайбур квекай я. И гафар лагьана Абдуллагь ибн Масуд хъфена. И риваят ийизвай касди лугьузва: гьа зикр ийизвай гьа кругра авайбурун пара пай хаварижрихъ галаз хьайиди лагьана эхирдай. И кьисадин сад лагьай менфят чна хийир къачуна кӀанзавай. Яни пара ибадат чун адаз килигзавай туш. Ва тӀимил ятӀани суннада физвани физвачни. Яни Мугьаммад صلى الله عليه وسلمдин шариатдихъ галаз дуьз яни, Адан кьадар, ийизвай къайда, вахт, чка, вири патай суннадихъ галаз дуьз къвезвани, къвезвачни. Фикир гузвани, зикр ийизва ман лагьана. ГьикӀ и зикр ийизва сагьабийривай чирнавач аку. Мавлидар ийизвайбуруни зикр ийизва ман лугьуда. Хабар яхъ ман салафривай. КӀела ман, гьикӀ зикр авуна кӀанзаватӀа. Кьвед лагьай менфят и кьисада. ГъвечӀи бидъадикай чӀехи бидъаяр жезва. Хаварижар ва маса фиркъайриз аватна, гьатта куфрдиз ва ширкдиз аватзава. Аллагьди вичи хуьрай, я Аллагь. Абдуллагь ибн Масудаз, Аллагь адалай рази хьурай, машгьур ихьтин гаф авайди я: اقتصاد في سنة خير من اجتهاد في بدعة. Суннадай тӀимил амал авун хийирлу я бидъада пара ибадат авун. КӀуьд лагьай кьиса. Саид ибн Мусаййиб, Аллагьди регьимрай адаз, табиинрин сайид я, тефсирчи я. Яни асгьабийривай тефсир къачунвай ва виридалай чӀехи табиинрикай я, Аллагьди регьимрай. Чан стхаяр, хъсан фикир це, и кьиса рикӀел хуьх. Яни им муьжуьд лагьай кьиса я, гьич тахьай и кьиса рикӀелай алудмир. И кьисадилай вилик гьадис авайди я, сагьигь гьадис я, Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمди лагьанва: фажр алукьайла, яни экуьнин капӀ алукьайла кьулухъ, кьве ракат суннадилай артух рагъ акъатдалди са шейни тавурай. Яни экуьнин капӀун вилик галай кьве кьил суннат ийизва, ахпа фарз ийизва. Мад са шейни. Маса суннаяр артух ви гьевесди, ви хушуналай ийизвайбур ийимир лугьузва рагъ акъатдалди, къадагъа атанвайди. Саид ибн Мусаййибаз, Аллагь адаз регьимрай, са инсан аквазва, и фажрдилай кьулухъ кьве ракатдилай артух, яни и савабдин мад ракатар ийизва. Ийимир лагьана. Къадагъа авуна. ТӀвада лугьузва: يا أبا محمد، يعذبنا الله على الصلاة؟ Аллагь Таалади капӀ ийизва лагьана, Аллагь Таалади заз азаб гудани? Жавабдиз тамаш. قال: لا، ولكن يعذبك على خلاف السنة. Ва капӀуниз, капӀ себеб яз ваз азаб гудач, амма رسول الله صلى الله عليه وسلمдин суннадиз аксина акъатнавайвиляй, رسول الله صلى الله عليه وسلمдин гафуниз яб таганвайвиляй азаб гуда ваз. Имам Байгьакъиди риваятнава. Ва эхирдай. Эгер хабар кьуназ хьуй, а салафар, сагьабияр, табиинар, абуруз вучиз кичӀезвач чидан? И аятар кӀелзавайвиляй я. Бязибуруз гьич и аятрикай хабарни авач. Бязибур гьакӀа кӀелна, винелай алатна физва. Не и аятар кӀелзавайбур абуру я. Аллагь سبحانه وتعالىди лагьанва Папар сурадин 52 лагьай аятда: يا أيها الذين آمنوا, эй иман гъанвайбур. Яни кафир галаз рахазвач гьа, мусурманриз лугьузвайди я. Эмир гузва: يا أيها الذين آمنوا, эй иман гъанвайбур, أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم. Аллагьдиз муьтӀуьгъ хьухь ва адан расулдиз муьтӀуьгъ хьухь ва эмир сагьибриз. Яни куь кьилел алай чӀехибуруз, шариатдай физвай алимриз. Ахпа лугьузва: فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر ذلك خير وأحسن تأويلا. Эгер куь арада, яни ида сакӀа лугьуз, ада сакӀа лугьуз, яни ида вичи дуьз лугьузва, ада лугьузва хьи, ваъ, за дуьз лугьузва, ихьтин ихтилатар, яни динди икӀ я лугьузва, ада туш, динди икӀ я лагьайтӀа, Аллагьдални ва Расулдал хъше. Яни Къуръандал ва суннадал хъше, эгер куьн иман гъанвайбур ятӀа Аллагьдикни ва ахиратдин йикъа. Эгер куьн Къуръандал ва суннадал, яни салафрин, сагьабийрин фагьумдал, Къуръандал ва суннадал хтаназ хьуй, им хийирлу я ва ахирни куь хъсан жеда. Кьвед лагьай чӀехи аятдиз фикир це. Папар сурадин 65 лагьай аят я. فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما. Я Мугьаммад, ви Раббидал кьин хьуй. Яни Аллагь Таалади вичи вичел кьин кьазва. Я Мугьаммад, ви Раббидал кьин хьуй, абур там иман гъанвайбур жедай туш, та вири месэлайрал вал хкведалди, вуна лагьайвал, ви суннадал, ви шариатдал хкведалди. Ва вуна кьатӀайвал, къарар атӀайвал, гьабур рикӀин къене муьтӀуьгъ хьана теслим жедалди. Абурукай муъминар жедай туш, та гьа гьикӀ жедалди. Ва гьакӀни Аллагь سبحانه وتعالىди Ал-Анфал сурадин 24 лагьай аятда лагьанва: يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه وأنه إليه تحشرون. Эй иман гъанвайбур, жаваб це куьне Аллагьдиз ва адан расулдиз, ада квез эверайла квез чан гъизвай кар патал, яни дуьнья ва ахиратда бахтлу жедай кардиз эверайла. Ва чир хьухь, ва чир хьухь квез гьакъикъатда Аллагьди инсандин ва адан рикӀин арада чаравал твадайди. Ва гьакъикъатда гьадан патав куьн кӀватӀни хъийида. Яни аятда, Къуръандин аят ва гьадис атайла, гьасят амална кӀанзава. Жуван нефс туна, са ни ятӀани гаф туна, Аллагь Тааладин патай азаб ва бала атун мумкин я. Вуч лагьана? Инсандин ва адан рикӀин арада чаравал твада. Яни рикӀ элкъуьрун мумкин я куфрдиз. Къуръандин аят ва гьадис атайла, рикӀи кьабулна кӀанзава. Яни вавай амал жезвачтӀани, месела, сунна хьун мумкин я, суннадин гьадисар я. Яни фарз тушир кӀвалахар хьун мумкин я. Вавай амал жезвачтӀани, рикӀи кьабулна кӀанзава. Ва жедайвал амална кӀанзава, Аллагьдикай кичӀе хьана кӀанзава. Ва Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمди фад-фад ийидай дуьа авуна кӀанзава: يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك. Эй рикӀер элкъуьрзавай Аллагь, яни чи рикӀер диндал мягькемар ая. Ва эхиримжи аят кӀелзава за, имани зун мусурман я лугьузвайдаз. Къуръандин аят ва я гьадис ва сагьабайрин фагьум, асар атайла, эгер адакай хуш атун тавуназ хьуй, вуч лугьузва тамаш, Аллагьди вичи хуьрай. ذلك بأنهم كرهوا ما أنزل الله فأحبط أعمالهم. Гьа икӀ, Аллагьди кьанвай, яни Аллагьдин патай Къуръан ва сунна дакӀан хьайивили, Аллагь Таалади абурун амаларни пучарнава. Вири гьавадаз элкъуьрнава, са шейни кьабулзавач. Яни уьмуьрда вуна са шейни вири, яни ибадатар авуртӀани, вири Аллагь Таалади квадарзава, руквадаз элкъуьрзава. Эй инсан, Аллагьдикай кичӀе хьухь. Яни вавай амал жезвачтӀани, яни тӀимил жезватӀани, вири жезвачтӀани, амма рахумир гьа. ИкӀ я, акӀ я, Аллагьдин диндикай рахамир гьа. Садни амал ийидайла, тӀимил авуртӀани, тӀимил авуртӀани, килиг, кьве шартӀ авайди гьа рикӀелай алудмир. Сад халис рикӀив я Аллагь Таала патал. Гьадан разивал къазанмишун патал, гьада лагьайвал ийизва, гьадаз муьтӀуьгъ я. РикӀев авайди са тек са Аллагь я. Кьвед лагьайдини Мугьаммад صلى الله عليه وسلمди къалурайвал, гьадан шариатда атайвал. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лугьузва хьи, إنما الأعمال بالنيات. Ниятриз килигна амалрин вичин эвез гузвайди. Ният вуч хьанатӀа, эвезни гьам я. Аллагь Таалади гузвай жазани гьам я. Хъсан ятӀа хъсан, хийир, шар ятӀа шар, чӀур ятӀа чӀур. Азаб гузвайди Аллагь чухрая. Ва амални дуьз хьун патал Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمдин машгьур гьадис авайди: من عمل عملا ليس عليه أمر فهو رد. ليس عليه أمرنا فهو رد. Ни чна къалур тавур, шариатда лугьун тавур амал ни авуртӀа, ам са чӀавузни кьабул жедач. Аллагьди ваз тӀалабзава чун суннадал яшайиш жедай иман гурай. Ва эхир нефесда кьван суннадал яшайиш къисметрай чаз. Амин. والله أعلم. وصلى الله وسلم على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله.